Hul-os na nga nagagamitan an mga imprastruktura nga programa han gobyerno para ha mas accessible nga transportasyon ha mga motorista. Usa la ha mga ini an Farm to Market Road didto ha Barangay de Victoria, San Isidro, Northern Samar. Nakantidad hin 24.47 milyon an gin-alutaga nga pondo han DPWH para hini nga proyekto, kon diin may-ada 82.6 ka metros an kahalab-on. Samtang human na liwat an 55.12 milyon nga nakantidad nga tulay ha Calbayog City. Ini an Binaliw Bridge, diin ginpahaluag ngan ginhimo nga four lanes. An mao nga tulay in naeksihir na hin sobra 50 ka tuig nga may kahalab-on nga 31 meters ngan kahilaparon nga 8.17 meters. Ini an Phase 2 bridge construction han DPWH nga hul-os na nga naipatuman ha mao nga dapit. Para han balita nga waray gindadapigan, balanse ngan ugop ha kamatuoran, Maria Arlene Gabon, Eastern Visayas Journal.